How is it that a man who hadn't had children could connect with you so deeply and could at some level fill that void for you? What was it about him? What quality? Ja, þú talar það þegar þú varst í þinni barnæsku að hafa upplifað einmanaleika og vantað leikfélaga og einnig Louis að hafa verið einmanaleiki í honum. Hvernig gat maður sem aldrei hafði sjálfur átt börn náði að tengjast þér svona vel og tengjast börnum svona vel? I think initially it started with charity. Ég held að það byrjaði á kærleika. And Jack knew that I was in difficulties of all sorts of kinds when we first went there from the very first moment that we arrived at the kilns. Ég held að Jack hafi vitað frá byrjunni ég átti alls konar erfiðleikum. And for him the easiest and best thing to do would be to move in as best he could and help me as much as he could and he did. Og fyrir honum var það besta sem hann gat gert að komast þess nálægt mér og hjálpa mér eins mikið og hann gat og það gerði hann.